stata molto, molto combattuta anche questa, da una parte il 9 Totò, dall'altra i Street Warriors. La giuria è pronta a emettere il verdetto.